El búho es el fantasma de la noche. Puede volar a 60 kilómetros por hora en silencio total. Su presa no escucha absolutamente nada hasta que las garras la perforan. ¿El secreto? ¿El secreto? Sus plumas tienen microestructuras que absorben la turbulencia del aire. Sus plumas tienen bordes cerrados que rompen el flujo de aire en pequeños vórtices silenciosos. Además, la superficie es aterciopelada, con unas fibras microscópicas. La empresa Boeing está estudiando este diseño para hacer aviones más silenciosos, una tecnología de millones de años. Y su cabeza puede girar 270 grados, porque tiene 14 vértebras, el doble que los humanos. Puede mirar completamente hacia atrás sin mover el cuerpo. Pero hay más. Sus oídos son asimétricos. Uno está más alto que el otro. Esto le permite triangular el sonido en 3 dimensiones y detectar un ratón bajo la nieve. Pero espera, ¿sabías que hay un búho gigante en Rusia que caza lobos? Tiene una envergadura de 2 metros y garras del tamaño de una mano humana.